Relatóriu preliminár ba avaliasaun kondisaun mínima munisipál iha territóriu nasionál hatudu munisípiu lima hetan klasifikasaun muito bom. Ministru Administrasaun Estatál Tomás do Rosário Cabral iha segunda semana ne'e aprezenta ba Xefe Governu Kay Rala Xanana Gusmão kona-ba relatóriu preliminár ba avaliasaun kondisaun mínima ba munisípiu sira iha territóriu nasionál ne'ebé preenxe rekizitus atu implementa eleisaun munisipál. Tomás Cabral hateten tuir relatóriu preliminár ba avaliasaun kondisaun mínima hatudu munisípiu lima hetan muito bom, no munisípiu hitu mak hetan bom atu hakat ba eleisaun munisipál. Governante ne'e la mensiona detalle kona-ba munisípiu ne'ebé mak hetan bom no muito bom, maibé iha tempu badak nia laran rezultadu ne'e sei aprezenta iha reuniaun Konsellu Ministru. Ita hatene katak kuandu governu tama kria servisus munisipais sira autoridade hotu kedas. Autoridade sira em tranzisaun atu prepara governasaun ne'e. Ekipa avaliasaun kondisoens mínimas bá tiha ona munisípiu sira, halo tiha ona levantamentu, nia rezultadu mai, aprezenta preliminár ba Primeiru-Ministru, depois sei lori ba aprezenta Konsellu Ministru, tanba tuir lei tenke aprova ho rezolusaun do governu ida. Depois de aprova rezolusaun do governu, tenke lori ba Parlamentu fila fali. Tenke lori ba Parlamentu, regula fali ho lei ida. A, B, C mak bá ka, sira bá hotu ka, ida ne'ebé mak bá, ne'e desizaun iha Konsellu Ministru. Se sira 12 bá mós, Orsamentu Jerál do Estadu tenke sa'e. Tanba lei dehan katak 20% OJE tenke fó ba kraik. Agora ita haree kapasidade finanseiru. Mas atu di'ak liu, di'ak liu ita fó. Tanba sira mak hela ho populasaun, povu iha kraik, sira iha kraik. Munisípiu Dili ita haree, tanba munisípiu Dili populasaun de 270 e tal mil. Ita tenke rezolve mós kestoens munisípiu Dili nian. Ita lori ema fila, i kria kondisoens, ita organiza ema nia vida. Iha relatóriu ba avaliasaun kondisoens mínimu, munisípiu lima hetan bom, muito bom, munisípiu hitu hetan bom. Signifika la iha valór ida ki'ik. Agora presiza, mak tenke hadi'a funsionamentu governasaun nia kraik. Tanba servisu 19, órgauns autónomu ualu governu sentrál foti ona. Sira iha kraik ne'e goza orsamentu rasik, goza administrasaun rasik. Só polítiku mak sei iha governu sentrál. Governante ne'e esplika, Primeiru-Ministru mós orienta Ministériu Administrasaun Estatál atu halo levantamentu ba kondisaun sira ne'ebé mak iha REWA. Primeiru-Ministru husu para atu halo mós levantamentu ba Oekusi. Tanba Oekusi labele sees an hosi governu lokál, tanba sira mós territóriu nasionál ida. Só Ataúro de'it maka autoridade administrativu de'it, totál eleitór ne'e labele menus de 50 mil. 50 mil eleitores mak bele iha Asembleia Munisipál. Maibé, Ataúro la'o di'ak hela, sira autoridade administrativu ida, hetan fundus diretamente husi governu sentrál. Oekusi rejiaun administrativu, sira RAEOA, ha'u ko'alia tiha ona autoridade. Sira-nia levantamentu iha, mas ohin ami labele halo aprezentasaun, se ha'u seidauk ko'alia ne'e. Mas Primeiru-Ministru ezije janeiru, tenke tun fali ba kraik, ba ró sira duni. Atu halo avaliasaun ba osan hira ne'ebé gasta iha ne'ebá. I oinsá atu instala komisaun instaladora iha Oekusi. Tenke haree ida-ne'e, tanba osan mais de milhões mak bá iha ne'ebá ona. Para sira mós tenke prepara kondisoens. Rejiaun Administrativa Espesiál buat seluk ida, governu lokál ne'e buat seluk ida. Lae, Oekusi la goza nia autoridade ida-ne'e, tan ne'e mandatu konstitusionál. Tuir planu, eleisaun ba Kámara Munisipál sei hala'o iha tinan 2027, maibé munisípiu sira ne'ebé mak atu hakat ba eleisaun munisipál ne'e depende ba desizaun husi Konsellu Ministru. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.